30 gram. 100 gram. Oke, sedih. Apa itu genting? Bukan kayak gitu, megang genting, Pak. Oke, sekarang kita buka ini sepeda apa nih, Bang? Sepeda putih. Ini Putih loh. sepeda Macce. Oh, ini ada tempat duduk Bang. Oh, ini tempat duduknya, Bang. Ini ada tempat duduknya. Sini. Depan. Pegang, nah. Oke. Ini dapurnya, Bang. Ini yang paling susah. Pokoknya bisa. Ada Mak, ada satu barang. Raja sama Randy. Ya lah, Bang. Keropok. Kenapanya itu? Oh iya. Oh, ini susah nih. Ini remnya. Ini belum kita bongkar nih. Rem. Oke. Rodanya belum ini, Bang. Masih Kerongkar. pemanasan. Ini yang bagian terakhir ya. Buka yuk. Ya. Putih mana putih? Izin habis sepeda babi ini. Coba duduknya, Bang. Huh? Sini. Sini nih. Mana? Yang tengah-tengah, kita tengah. Belum. Paskan tengah. Oke. Jangan dekat kuat dulu, pasangnya dulu. Ini satu lagi. Mana Ini, sih? ini. Jangan nanti ikatnya sekaligus. Ya. Biar apa? Untuk sepeda nanti ya. Tadi ada beca habis. Dia ada bambu ya.
Gajur. aksesoris ya. Oke guys, ini udah kita pasang ya.